Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 macór 7 tarík, aijja ailla añárar Borgiabilor uore farar ziyán mosjid asé, mosjidor jolsa, ere añára kaim goijjí. Hás gorí e bidiyó gán añárar Perampur Jamia Muhammadiyar modorasar komiti ala janab Mastor Nur Muhammad sáheb damat borkatuhu, onor hañsé añára bidiyó gán tuli dóijji de, añárar mosjidtán zoruriyator babote jolsagán kaim goijjí. Onora óiye hás gorí onor fura femilire añárar jolsar mazé dawot diya zar. Acá gorí one óti, onor misas óti, onor femili óti, onor dase hás gorí háliyan óti, hóor gucthi ba dase nizor fuain óti, riya bibi óti, onora beggúne miliyaroi añárar jolsagán rucón goríba buli añára beci acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burani asé. Toi hé hísabe onora hás gorí Perampur gurufór báiyain ókkol, zin Saudi Arob, Malaysia, Amerika, Kanada foijjonto, Ostréliya foijjonto asó, onora beggúnore añárar torfóttun añára hás gorí mosjidor gabo gabbi ókkol onora beggún eçé sóke dekódde táibo. Añára beggúnor torfóttun onorare dase ekkán apil gorídde, añárar 6 dinor bútore onora zeddúr faro héddur añárar ekkán hélaf goríba. Añárar zeddúr faro héddur musaada gorí ar añárar jolsagán kamiyabi tokkamma fosáiba buli añára beggúne acá gorír. Hás gorí añárar Perampur Jamia Muhammadiyar komitir ukkata janab Mastor Nur Muhammad sáb, onore hás gorí beci beci apil gorá zar, one beci kucíc goróde hísabe, one zaga ba zaga beci maincóre musaada goró hísabe, nize no faille ar zonore hoó buli ar ói modot goríbolla tíya goró hísabe, onor dase hás gorí modot goróde, goitté goitté Bangladecór kempór mazé foijjonto one modot goró. Ar ze honó mosjidor mazé one modot goró. Perampur modorasare elpung goijjó de, bilding goijjó de, sairó gultú cómkir de, onor beci mehénnot. Ei hísabe onor beci tehe dile cúkuriya. Hás gorí onore zeddúr faro héddur kucíc goríba. Baade dase ar Perampurottún zedún báiyain ókkol musafirir mazé asó, bidecór mazé asó, hás gorí onora zeddúr faro héddur añárar ekkán modot goríba. Hás gorí Perampuror zedún murubbi ókkol, hás gorí modorasar ze komiti, am komiti ókkol asó, onorare beci beci aros gorá zar, onora zeddúr faro héddur incállah añárar ekkán hélaf goríba.